Ӟечбуресь, студиын Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском котьку сямен валтӥсез бордысен. Удмуртиысь Кун Кенеш Россилэн Конституцияз пыртоно воштонъёслы дурбасьтӥз. Выльдӥськон понна ваньмыз сямен депутатъёс куаразэс сётӥзы. Пӧртэм кунъёсысь экспертъёс выльысь экономика арын кризис сярысь верасько. Кыӵе чакланъёссы асьме экономистъёсмылэн? Элькунамы мер контрактъёслы куриськонъёсты кутон йылпумъяське. Вань-а кулэяськисьёс? Пыр-почгес Светлана Добрякова. Нош матысь толэзьёсы Сьӧлтаын кӧня ке мерлыко ӵектосъёс улонэ пыӵалозы. Луонлык кылдӥз Кун азьмуртлэн фондысьтыз грантъёслы луыса. Кун Кенешысь депутатъёс Россилэн Конституцияз пыртоно воштонъёслы дурбасьтӥзы. Выльдӥськон понна 51 депутат куаразэ сётӥз, куать мурт возиськиз, пумит луисез ӧй вал. Борис Петров азьланьтоз. Конституциез эскерыны дыр вуиз интыосын но. Вань улосъёсысь сямен депутатъёс ог нуналэ кенешо, кутоно-а, ӧвӧл-а воштонъёсты. Умой палъёссэ но тырмымтэ интыоссэ шараяло фракциослэн кивалтӥсьёссы. Но ваньзы ик валтӥсь законэ президентлэн ӵектонъёсызлы дурбасьто. За 51, против 0, воздержалось 6. Решение принято. Конституциын калыклы мерлыко юрттэтъёсты юнматыны ӵекто. Валтӥсь интыосы со нылпиосты, семьяез но кузпалъёс куспын тупаса улонэз утён. Озьы ик куанер улонлэсь уте, тужгес пичиез уждун прожиточной минимумлэсь ӧжыт луыны кулэ ӧвӧл. Улон азьлань мынэ, воштонъёс трос, и отчы но, законаз но воштон кутоно. И самое умоез, наверно, татын, что калык сярысь малпаськемын. Уждун сярысь верало, что со каждой аре йылыны кулэ. Пенсионеръёс сярысь верало, тоже умой улонзы мед луоз шуыса. Пичи пиналъёс сярысь малпаськон потэмын, что самой дуноез со пичи пиналъёс аслам странаын. Озьы ик воштонъёс пыртэмын кунэн, улосъёсын кивалтон ёзъёсы, министръёслэн но судьяослэн ужазы. Таӵе воштонъёсты юнматыны луонлык сётэмын парламентлы но азьмуртлы, нош таяз учыре Владимир Путин со ужез юнматыны Россиын вань улӥсьёслы оскиз. Поскольку они действительно меняют политическую конструкцию, закрепляют социальные гарантии, это сложное, но правильное решение президента, чтобы народ принял решение. И опять же для меня, как для гражданина, ну, это такое знаковое событие, что я могу, мои дети уже взрослые, могут определять будущее нашей страны. Кунын огъя куара сётон 22-тӥ оштолэзе ортчоз. Озьы ик ми ещё раз ортчомы на и вераломы, что медаз вунэтэ, что кулэ лыктыны, сётыны куаразэ. Кин ке если уг ке быгаты лыктыны, то может гуртаз ӧтьыны, и гуртаз может голосовать карыны. Конституцие воштонъёс зэмос лыдъяськозы, соослы куара сётонэ пыриськемъёс пӧлысь ӝыныез дурбасьтӥз ке. Борис Петров, Василий Хохряков, «Иворъёс». Нимысьтыз саклык Конституциын нылпиослы висъямын. Солы луыса но Кун Дума выль ӵектонэн потӥз. Кун парламентысь ужъя, мерлыко политикая но ветеранъёслэн ужъёссыя комитет пусъе: семьяе вордыны басьтэм сирота пиналэз нылпи садэ сётыны черодын сылтэк луонлык кылдытоно. Та дырлы черодтэк нылпи садъёсы пиналъёссэс сёто ожгарчиос, полицейскийёс но огназы нылпизэс будэтӥсь анайёс. Таӵе ик луонлыкъёс кылдытоно мурт пиналэз семьяе басьтэмъёслы но, верало Кун Думаын. Депутатъёс пусъё: та пуктэтлэн кык полэс пайдаез луоз. Нырысь ик, пинал выль улонлы ӵалякгес дышоз, со сяна, нылпиез будэтыны басьтӥсь семьяослэн лыдзы но уногес луоз. Нош пӧртэм кунъёсысь экспертъёс выльысь экономика арын кризис сярысь верасько. Одӥгез муг — коронавирус но соин сэрен ялэм пандемия, мукетыз — мувӧйлы дунъёс. Со 30 процентлы дунтэмаз. Солы луыса манетлэн дуныз но долларен евроен ӵошатыса трослы ичиомиз. Доллар туннэ нуналлы 74 манет сылэ, таӵе лыдпус берлозэ 2016-тӥ арын пусъемын вал. Озьы бере, валамон, ӝутскыны быгатозы дунъёс бытовой техникалы но эмъюмъёслы. Эмъюмъёсъя кун кивалтэтын нимысьтыз пуктэт кутыны дась луэмзэс пусйизы ини. Но куалектыны мугъёс ӧвӧл, пусъё Федераци Кенешын коньдэтъя но рынокъя комитетлэн кивалтӥсез Анатолий Артамонов. Оскемзэ вера, югдур матысь дыре ини умой пала воштӥськоз. Нош экономистъёс пусъё: кунын та вакытэз ыштонъёстэк ортчыны коньдон ваньбурет запас вань. Асьмелэн кризислы дасяськемын. Асьмелэн та вакытлы самый пичи внешний долгмы, 19 миллиард доллар гинэ. Асьмелэн 572 миллиард доллар запасмы вань, резервный фондын. со нимаське подушка безопасности. Да, вуиз кризис, асьме сое ортчом туж шӧдытэк, шӧдытэк. Шаерысь шуръёс вылэ потаны уг яра, выльысь ало спасательёс. Но та куронэз кылымтэ кариськемъёс но ӧжыт ӧвӧл. Кылсярысь, та нуналъёсы гинэ куинь муртэ йӧ вылысь поттӥзы. Одӥгез учыр Глазкарын Чупчи шур вылын пусъемын. Отын воргорон йӧ вылын умме усем. Нош мукетыз учыр Сарапул ёросын пусъемын. Спасательёслы ивор вуиз: кык пиналъёс Кам вылын шудо шуыса. Соосты но ярдуре поттӥзы. Спасательёс пусъё: та учыръёс адями быронэн йылпумъяськыны быгатысалзы. Глазкарысь ӝоген юрттэт сётӥсь станция выль радлыкъя ужаны кутскоз. Вераськон мынэ эмбригадаос сярысь. Табере соос пӧлысь бадӟым люкетэз уй-нуналэз уз, 12 часэн ужалозы. Та радлык эмъюрттэтлы кулэяськонэн герӟаськемын, валэкто Глазкарын. Ӵукна 8 часысен уйшорозь туж трос жингыртӥсьёс луо. Нош уйшорысен 8 часозь трослы ӧжытгес. Соин уногес вызовъёс дыръя тросгес эмбригадаос тыршозы. Эмчиос асьсэос но бырйыны быгатозы, кыӵе сменаын соос тыршозы. Но валамон, нуназе яке уин ужамлэсь уждунлэн быдӟалаез но потоз. Мер контрактъёслы куриськонъёсты кутон йылпумъяське элькунамы. Дэбес ёросын 30 контракт кутэмын луыны кулэ ке, туннэ нуналлы 29-эз юнматэмын ни. Светлана Добрякова тодматскыны куд-ог кулэяськиосын тыршиз. Дэбесысь Пономарёвъёс трос нылпиё семья, Ромазы сӧсыр. Солы сиёнзэ напчитон понна нимысьтыз препарат басьяно луэ. Кылем арын семьялы ӟеч уж лэсьтонъя фондъёс юрттӥзы. Туэ но отчы вазиськыны малпало вал, но кылӥзы мер контракт сярысь. Уж кагазъёс люказы, мерлыко юрттэт сётонъя ёрос ёзэтэ сётӥзы. Табере толэзьлы быдэ ар ӵоже соослы та препаратлы 10 608 манет висъяськоз. Сомында ик юрттэт соцконтрактъя вуоз Дэбесысь ик Метелевъёслы но. Ириналэн кузпалыз висе. Кузпалы уг ужа, со секыт. Милемлы со туж бадӟым поддержка. Ну, юрттоз милем со пиналъёслы дӥсь басьтыны, кузпалылы лекарстволы, продуктъёслы. По самым нужным этим, самой кулэезлы. Мер контракт сётӥське кулэяськись семьяослы. Вераны кулэ, программа 2014-тӥ арысен улонэ пыӵа. Туэысен юрттэт сётон унолы паськытатэмын. Элькунмы пилот программае пыртэмын. Куриськонъёсты кутон йылпумъяське Дэбес ёросын. Туннэ нуналлы 29 вазиськон вуэмын. Нынче мы должны заключить 30 социальных контрактов, но суммы разные по направлениям. Четыре направления у нас. Первое направление — это трудоустройство, поиск работы, трудоустройство. Второе направление — обучение, переобучение. Третье направление — открытие своего личного дела, ИП. И четвёртое — это иные мероприятия на преодоление трудной жизненной ситуации. Коньдон висъям сяна, мер контракт адямиослы улонзэс радъяны но юрттэт сётэ. Вераны луоз ужбергатон удыс сярысь. Мария Пономарёвалэн Вячеслав кузпалыз та дыре ужасьтэм шуыса лыдъяське. ИП усьтыны соослы мер контрактъя тужгес но троссэ, 250 сюрс манет, висъяськоз. Мынам кузпалылэн кемалась малпанъёсыз вал ини усьтыны аслыз цех для изготовления корпусной мебели. Солэн опытэз вань та ужрадын. Со коньдонэ ми басьтом оборудование, чтобы ужмы лякытгес мед мыноз шуыса. Юрттэтэз 2000 пала улосчиосмы басьтозы. Кылем арынэн ӵошатыса, висъям уксё туэ 39 поллы тросгес, 250 миллион манет пала. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс». Элькун министръёс ужбергатӥсьёсын пумиськыло. Туэ элькунамы ужбергатӥсьлэн арез ялэмын. Солы луыса ик «Разговор с министром» ӵектос но кылдӥз. Котькуд толэзе министръёс ужбергатӥсьёсын пумиськылозы, юанъёссылы валэктонъёс сётозы. Матысез пумиськон 7-тӥ оштолэзе ортчоз. Кудӥзлы элькун министръёс пӧлысь тужгес но трос юанъёс люкаськемын, асьсэос ужбергатӥсьёс вераны кулэ. Бӧрысь ӵапак соин ик пумиськон но радъямын луоз. Быдӟым Вормон нуналлэн 75 ар тырмон юбилеез дорозь кылиз 57 нунал. Ми азьланьтӥськом тодматонмес шаерысь ветеранъёсын, фронт мышкын тыршем муртъёсын. Но таяз радэ Вероника Ваулина вералоз война вакытэз нылпи синъёсын адӟем мурт сярысь. Дэри ёросысь Байкузё гуртысь Анна Васильевна Копысовалы 41-тӥ арын 9 арес гинэ вал. Вот я вот таким вот помню, таким, служащий, работал на межрайонной базе. Анна Копысова эшезлы Любовь Лебедевалы атаезлэсь вашкала туспуктэмзэ ӵемысь возьматэ. Фотография 1941-тӥ арын гудырикошконэ фронтэ кошкон азьын лэсьтэмын. Нош толсуре ини семьяе солэн ивортэк ышемез сярысь гожтэт вуиз. Быдӟым ож кутскон нунал Анна Васильевналэн али но син азяз. Шунды но соку мукет сямен пиштӥз кадь, тодаз вае песянай. 41-тӥ арын солы 9 арес тырмиз. Соин но вань тодэ ваёнъёсыз али но туж яркыт син азяз уло. А сколько этого липового листа мы переели? Собирали липовый лист, мололи, сушили на мельнице. Как мы выжили, это, не знаю, чудом каким-то. Всё на себе приходилось. Поесть нечего. Карточная система. А давали много ли? А ещё надо было от этой пайка маленечко отделить маленьким. Со вакытэ вань школаосын госпитальёс усьто. Нылашлы анаез вӧзын Можга карын госпитальын ужано луиз. Сӧсырмем солдатъёслэсь но пленэ сюрем немецъёслэсь дӥсьёссэс, вирен кукырмем бинтъёсты миськылӥз, куасьтылӥз. Стирали вручную, конечно, на носилках носили к речке, полоскали. Иногда принесут даже тёплое, этот, бельё-то. Нам приходилось маме помогать, она дежурила ночью, сушилка. И снимали это бельё сухое, сортировали, чтобы снова отправить в госпиталь. Али Анна Копысова Байкузё гуртын одӥгназ улэ. 89 аресказ тэк уг пукы, чильпаське, кертӥське, эшъёссэ но дышетэ на. Ӵем гинэ кибашлы доры куное ветло. Борддоръёсысь яркытэсь ужъёсызлы паймо. Тодазы ваё кышкыт ож аръёсты. Осконтэм кадь войнаез адӟем, со вакытэ улэм адямиослэн тодэ ваёнъёссы. Вераны кутске вал мумиз. Трап кузя нуллӥськом вал мешокез, пинямы куртчыса, ум пе вормиське но, пинямы пе куртчыса тазьы нуллӥськом вал но. Выжыкыл вераськод, шуэ вал пиез. Аслаз родной пиез даже уг оскы вал. Али вон нылпиос верат ке, оскод-а, уз тыро. Выжыкыл вераськоды, шуоз. Радостей мало, одно лишь горе. Вздумал бы плакать, наплакал бы море. А мы вот не привыкли плакать. Вот так и переживали всё. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Матысь толэзьёсы Сьӧлтаын огдыре кӧня ке мерлыко ӵектосъёс улонэ пыӵалозы. Таӵе луонлыксы кылдӥз кун азьмуртлэн фондысьтыз грантъёс утэмзылы луыса. Если у вас состояние здоровья вам сегодня позволяет, то вы можете вставать на тренажёры. Пукон коркаосын чай юон вискын тренажёръёс. Табере Сьӧлтаысь арлыдоос бадӟым мылкыдын асьсэды спортын но утчало. Татӥ скандинавской ходьбой ветлӥськом, бодыосын ветлӥськом, татчы пырком сэре, или нырысь но татчы пырком. Шумпотком, конечно. Ваньмыз ветло тӥни, пенсионеръёс но, такой ужась калык но, ваньмем дыръя ӝытазьёсын лыкто, школьникъёс но лыкто. Тренажёръёсты пуктыны луонлык кылдӥз кун азьмуртлэн фондысьтыз грант утэмзылы луыса. Ӝыны миллион манет тыр ёрос центрын липетэн-шобыртэн пичи спортзал выллем кылдытӥзы. 10 тренажёръёсты яратӥзы ни вань улӥсьёс. Нош та ужез бергатӥсь ёросысь ветеранъёслэн кенешсы луиз. Калык ветлэ, калыклы интересно, татын таӵе тренажёръёс асьмелэн милям ӧй вал на ай районын. Пуктӥм, калык али но, тани быдэс тол татын калык ветлэ. Тыл татын вань, тыл но лэсьтӥм. Со ведь лэсьтэмын ведь пичи но, бадӟым но, и самой бадӟым калык понна. И ми соин прогадать ӧм каре. Милемлы туж бадӟым тау шуо калык. Туэ ветеранъёс выльысь вожвылъяськонэ пыриськизы, выльысь вормизы. Таяз радэ ӵектоссы шахмат но шашки шудонъёсты азинтон вылысь гожтэмын. Утэм ӝыны миллион манетсэс спорт тӥрлык басьтыны кутозы. Вераны кулэ, Сьӧлтаос кун азьмуртлэн фондаз проектъёсынызы кыкетӥ арзэ пырисько ни. Солы луыса ёросазы 5,5 миллион манет тыр дасо пала мерлыко ӵектосъёс улонэ пыӵазы ни. Все эти проекты социальные проекты, и они направлены на решение проблем как раз целевой аудитории. В каждом проекте своя целевая аудитория. Где-то это люди пожилого возраста, где-то это дети и подростки. Туэ грантъёс утэм проектъёс ар пумозь улонэ пыӵалозы. Кылсярысь, шахмат-шашкиен шудон клуб усьтӥськоз куарусёнэ. Лиана Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Нош Сарапулын туннэ 300 пала улосчиосмы ГТО-я куронъёсты быдэстыны тыршизы. Та спорт фестиваль шаерамы витетӥзэ ортче ини, арысь аре пыриськыны мылкыд карисьёс йыло. Солы луыса ик спорт ужрадэз кыклы люкизы. Сарапулын кужымзэс возьматӥзы 9-ысен 29 аресозь улосчиосмы, нош арня но ӝыны ортчыса Красногорск черкогуртэ бадӟымгес аресо спортсменъёс вуозы. Ватсалом на, ГТО-я фестиваль 2016-тӥ арысен ортчытӥське. Отчы 100 сюрс котыр адямиос пыриськизы ини. 32 сюрсэз зарни, азвесь яке туй значокъёс басьтыны быгатӥзы. Нош куазез эскерисьёс тулыслы но гужемлы чакланъёссэс шараязы. Шуныт тол бӧрсьы куинь арнялы вазьгес вуоз шуныт тулыс, верало синоптикъёс. 1-2 градуслы эсэпезлэсь вылӥынгес луоз гужем температура но. Оглам учконо ке, гужем толэзьёсы но куазь шумпоттоз, сокем пӧсь но, кезьыт но уз луы. Уногес нуналъёсы термометръёс 22-27 градус возьматозы. Та дырлы ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты, соосын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.